pini All India Karbi Students Union lapen Karbi Nationalist Youth Council nelitum chingrumpet pen pherangke amei kepha along nanglitum media pen akorte atum aphan an nelitum song hini pen nanglitum aphan ning nangchingduklo lapen chorolo. Nanglitum aphan nelitum nangchophat ateng pen nanglitum apor ateng pen nangpale apot. Lalo pini nelitum la song hini chelangpet pen nanglitum angno nelitum ithe theni no la MLA kilik apor ahut nelitum song pen setame lamthe chepaklangdun kangtung dokok apotsi pini nanglitum media hoi pen, nangtum channel hoi pen Karbi Anglong arat atum aphan no la election apor ahut ilitum ning arlo kamatha ason an kachethan rapetji aphansi nangtum aphan ba nelitum apor cho-en ponlo. Lalo jasemet pet non la MLA kilik apor ahut ilitum kelangdun nangji ba bangphu kangvai nangji lake abangphu tin along ta arpu dolo. Ladak abangke non apor abangke komatne arnisi apharman nangcheparjan voivoi abangphu ba candidate ta nangklangji. Komatne abangke ahokpet aphan, khei aphan keklem kangtungvek, khei aphan klem. Lasi BJP atum tame kedamtang Congress asorkar ahut le ningkan 15 kechari ason BJP asorkar atum setame ningkan 15 nangplengtanglo. Kedamtang Congress atum kechari bom ahut ningkan 15 Karbi arat atum akemang kepanungkru kepaplengpledet ajoksi Karbi Anglong arat atum setame ning kekang ning kepung pen ajok government lar nangji memelo pu theklong pensi lar-ik plotlo. Non BJP a-government henlo kemesenji Karbi Anglong arat akar-i nai ason hemprek kevanpiji ke latum henlo pu labangso ning kethe kedo pen ajok lapen ke BJP atum a-manifesto setame hailo le putangte Karbi Anglong arat aphan hemprek pipo pu labangso aning kepathe pen ajoksi Karbi Anglong arat atum a-election pusitame MLA la BJP a-candidate atum aphansi pehailo. Council a-election pusitame BJP a-candidate aphansi pehailo. MP ahut pusitame BJP a-candidate aphansi pehailo. Tangte kopisi nanglang? Central, state lapen ladak council anta BJP si chari ponlo. Tangte pi apotlo hemprek akar-i nai, Karbi Anglong arat kar-i nai ason pi apot pini arni ta paplengpledetlo. Apotsi non Karbi Anglong arat abangphutin tame kamatha nangji apor lalo. Ahokpet keklemvekji pu aning kehang asorkar binong le putangte, lapen Karbi arat akar-i nai ason kepaplengvekji pu asorkar le putangte, pining an ningkan 15 choklim et abangke Karbi Anglong arat aphan hemprek vanpi thek-etpo pusi abangphutin ta matha pon nangji. Setame lake non abangke election ahut kachepahaiji aphan agenda asonsi alangtum abangke selamdet. Hemprek ke lake Karbi arat aphan apharlo kechojor asonsi latum pemandetlo. Lalo, lasi isi non kechari bom ningkan 15 la BJP government atum big failure lo la isi lo. Lapen isi abangke lalo, non Tuliram Ronghang kechari bom asorkar ke ove kimi atum aphan voreng anghoi akejoi pensi piji lapen alakh alakh kachechak. Pini arni ningkan 15 angbong pen lakh ko-an a-Karbi ariso ejangsi voreng anghoi kelonglo. Lapen bang ko-an ariso ejang atumsi akejoi pen voreng anghoi kelongdun. Pini arni alanglitum chethandak hai ma laso aphuthak? Haihe. Non het jong tame election campaign aphan CM Tuliram Ronghang pen ningjelo voreng anghoi akejoi si piji pu. CM abangke alang ke council along arecho pinak pa ahokpet akejoi pidet inut banghini dokok tahai. Ba pipon bomlo mene. Sitame alanglisi kechari chalom nangdetlo ke bang ladak constituency 26 do, MAC 20 bang 26 do. Alanglitum aphan ke abangphutin Karbi arat ta chini, Karbi Anglong arat ta chini je job keklang an tame reservation et ateng. Aphrang pensi kesik tangmek ateng asonsi pinchong. Tangka pensi kepalar saide. Tangte alangli le klemkle tame alangli a-colleagues atum, alangli a-team atum keklem bomlo ke. Alangli pi apot dodun joilo. Aphong aphong social media along pen sitame organization atum ke pachetakdun bomlo ke. Je komatne ke sakuri kejor, komatne ke sakuri kenamdun pen asakuri ta longledet lapuson ta aphong aphong klangpiklo. Pini arni ta majok a MAC aphan, a EM aphan ta action ne. Tangte lake totally BJP atum a government a failure lo lake. Lasi non apor lake rat aphan kepamanghu pusi nelitum ahin pen pu nangkokji ba lake abangke puthitlo. Lason athaksi laso government longle phelang cheraikomji pu alanglitum kaike along tin amei meeting along ta ningjelo. Sitame arnivang si latum corporate aphan longle piponbom, longle pibom. Tangte la corporate atum aphan longle kipi ke lalo isi kechak ke Karbi Anglong riso ejang atum aphan voreng anghoi. Ladak ke 100% piponpo pusi chaklo. Non langdamlo nang, non hejong Diphu Cancer Hospital along corporate aphan pidetlo laso a hospital sitame. Non Karbi Anglong Autonomous Council pensi ante interview tho, vacancy post paklang ma kali. Golden Hospitality Service Private Limited. Ha Mumbai kedokok atumsi ladak Diphu aphan vacancy post paklang. Tangte ko-ansi je nanglitum a government pen Karbi Anglong arat aphan ning pathepo je Karbi Anglong ariso ejang atum nanglitum aphan 100% voreng anghoi nangpipo puke. Lasi lahai angton kepachobei side si pini theklong sai, theklong. Ahoklo. Government atum isi pe isi a policy denglo. Sarpimar atum aphan Orunodoi scheme pilo. Kaprek kaprek 10,000, 25,000 pilo. Lahai kipi, akejoi kipi pen ajok along tin tax saidelo. Non hetla, gas sitame ador nangbat-etlo. Orunodoi tangka ko-an a crore pidet pen aphi gas ador nangbat-etlo. Laso poisa ke konat lonte? Laso akejoi kipi pusi kachi-en thulo. Non hetla, pamu heta petrol pump along damlo, jangthu chethai damlo, kai na, arnivang ke 99 rupees vet. Pini 103 le-etlo. Te lahai ke rong aso aphan konatne 10,000, 15,000 la kejoi kipi pen ajoksi atum tax enbomlo. Kesung roi matlo non ke. Karbi arat, ladak Karbi Anglong arat atumsi non. Karbi Anglong arat atumsi non kesung nelitum press meet dolo. Alangliphan kedo nelitum personally thangnat ning oi mo ave. Alangliphan nelitum ke kachelang sela nangji adim thangnat ave. Puvoiphit alangli ke rat aphansi kam keklempi abangphu pinak apotsi nelitum ahin pen rat aphan pachini lalo alangli keklem kedam a-ot memedet. Pi apot ma le putangte alangli ke inut a EM pinak kedamtang arni ko-ansi rat aphan keklem lake rat atum theklong pronglo. Nelitum ningje thu le thotlo alangli la contract kepaklem pen chenglok tame alangli nepotism lapen favoritism si pathe. Alangli adon arap, alangliphan kacheme atum, alangliphan aning kachingsam atum lapen alangli jongjong aning kachingsam atum aphansi contract akam anta kepilap saide. Lasi lason le putangte alangli ta monit aphan kelang thekji kangjinso thekji abangphu ke kali. Jongdaklo, lapen laso along Doctor Habe Teron sitame nelitum rui le thotlo, alangli sitame lasi medical department along alangli kacherapdun thedung do. Pi apot ma alangli ke inut senior medical and health officer. Lapen isi ke alangli in charge district medical store a in charge alangli ke. Alangli dovai ko-ansi kele ma kelele kopipi asonsi supply an ma ke alanglisi receive dun nangji abangphu. Pini Karbi Anglong arat atok anu sita arat atum anta me chini pame hospital damlote aphuso dovai longchotji, singjam dovai si longchotji, konane antibiotic adovai biji si longchotji. Lapen masap o chiru ak anta ke latum ke refer lo. Adak un-e pupo. Lapuson pinak. Tangte hadak kopi pusi equipment pen chenglok son suri ahormu pi pusi leledetlo. Pi pusi rat along leledetlo lahai ahormu. Lake alanglitum corruption keklem apotlo. Lasi nelitum songhoi pen Karbi Anglong arat aphan choningriji lalo. Lapuson a-ot atum aphan Karbi Anglong arat atum vote pibomlang, pahaibomlang le putangte itum chingthurdun thekthelo. Ningkan 15 paphi la-an so sisi itum paphidun thubomlang. Lasi non kevangji election, non la niphai 9 arni vote kejokji abangke mesen abangphu aphansi itum ingvaidun nangji pusi nelitum All India Karbi Students Union lapen Karbi Nationalist Youth Council asong ahin pen ke Karbi Anglong arat atum aphan choningri ponpe dolo. Ba choningri ponlo. Lamthe isi nang-arju-ik lang. Amo nangli pulo Congress atum 15 years hahondet lapen BJP atum 15 years hahondet aphi ta Hemprek van thekthe pu nangli jongponlo. Lapen parnisi Dokmoka along Assam Chief Minister kevang ahut ke non kevang Tuliram kedotik asorkar ahutsi Hemprek vanpo pu laso aputhak nangli ahin pen kopilo ningjepon? Lake politics agenda pina. Na, ahokpet ke lalo Congress atum la-an jongsi kehingno re le putangte Congress atum, Congress a-government ahutsi Article 244A ke ka-insert tekang. Lake ahokpet alam lo ke majok kachini. Tangte Congress atumsi kipiji ma mate BJP atum. Hala ta matha nangkok. BJP atum piji ta ninghang. Sitame o lake Congress atum agenda pina ke netum pilo pu alam do mene. Lasi pipedet mene ke. Lapen ningkan 15 angbong ke banghini bangthom arleng, latum Union Minister dovang selo dak Karbi Anglong arlo. Chechak tekang plum, chechak tekang plum aphrang L.K. Advani, Advani kevang ahut ta chechak tekang. Lapen kedamtang ningkan 5, 6 aphrang kevang ahut ta chechak tekanglo. Lason athak ke Home Minister pen. Pini arni thangnat ta chunche ke ante la-an vang ham tame. Lasi neli pu abang ke government ke do-onglo te ane thedet. Ane thelo te rat aphan kachenek pangchengpo, rat aphan akesung ke latum plengledetpo. Apotsi kelar nangji apor lo non. Ningkan 15 pleng-et thang klem te kedet aphi ke ilitum ning chethe nangnelo. Akaprek a-government aphan ako asatlang thu nang pu abangsi nelitum ahin pen ke choningri ponlo. Ante jongsi labangso non charibom a-government aphan ke Hemprek ta van thekthelo pu nangli ahin pen jong ponlo. Jongsi alangtum van thekthelo pulote nangli ahin pen komat atum aphansi labangso kilik along cherapdun nangpo pu nangli ahin pen. Ason athak kaprek kaprek pen kethur dokok. Lasi labang abangphutin si ingvaidun nangpo non. Nelitum sitame lahai mo pen ta jongkhit thedetlo. Komat aphan ma ning kangkangsam labang hi pinangpo. Sitame banghini abangphu ke lake klangdak pamelo, bangkethom abangphu ke Tuliram Ronghang si labangso a-council kacharilo. Ningkan 15 kopisi keklem ma kedan ke rat theklong pamelo alangliphan ke. Lason athak si non Surjya Rongphar aphan sitame rat atum theklong pamelo. Lapen ke hala non Doctor Habe Teron alangli ke inut employee. Sitame inut government a-servant abang jongsi corruption along kacherapdun dote ko-ansi rat aphan klempi thekpo. Lake klangdak alam lo. Apotsi lake rat le pangsailo na. Rat arideng si dolo non ke, vote kehang ke majok ta rat jo hangdampo, ahem ahem dampo mene, tangka maha bana met baipo mene sitame, Karbi Anglong arat atum non iphong abang ke la, ining chiber thip ra, ahokpet kam klem thekji, Karbi Anglong arat akar-i, laso a-voice kepaledun thekji abangphu aphan le ilitum jokdun nang pusi choningrilo. Ante komo nangli nang pusi, Karbi atum arso ejang atum abang ke, voreng var salong delas. Non itum kedo sorkar ke itum si lamdon kachetoklo pu laso sorkar itum na dote ke labang ke Karbi atum aphansi voreng avar salong pu pu thak. Mo pen aningjelo mati, si ke theklongdaklo ladak Tata Trust atum pen keklempo la cancer hospital. Latum amat ta voreng anghoi paklangji aphan anta ajakong ave pote Karbi Anglong ariso ejang atum ko-ansi ning kachethepo. Latum council atum amatsi ajakong avedetlo, voreng anghoi paklangji aphan. Ha Mumbai si office do. Golden Hospitality Service Private Limited ke Mumbai si office do. Karbi Anglong kopilo ne chinine pin. Sitame hadak pensi vacancy post nangpaklang. Tangte akaprek alam me chethan utang ai nangnelo. Corporation kipi an ke lake itum aphan thangnat ta keme lake exploitation cholo lake. Nangpavirji aphansi latum kevang cholo. Itum akhei adat ponpo, hadak abang chepaplang-ipo, kaprek kaprek asai klem-ipo la-an cholo. Mo kar non Assam government nangchinek lalo ke itum aphan. Pi apotsi state nangpipedetlo, itum along dak kemesen mesen ahormu, ador keso keso ahormu dopiklang. Non lahai nangpajutkok an arang vo ansi abang government atum pen itum aphan state nangpirong ta thek ma chini. Jo lapusonsi abang nangklem saide. Lasi lake Karbi Anglong arat atumsi, keja atumsi labang ke chini nangpo. Lapen non apor abang ke keja atum ta hingno dak pu chini lor pi ta lapu Karbi Anglong arat atum alongsi non ke labangso arpu ke dolo. Komat abangphu aphansi non ephong kele ke kemesen abangphu aphan kangvaiji ma ke.